sendiqalele nde-adventure njenge-adventure ndikhuliswe abazali aba-spiritual like abazawukwenza le nto ifunwayo ifunekayo uba yenziwe mntaneni xa ekhulu because ke ngoku mhlawumbi ithetha ngezinto zezifundo beyifunayo siyingxaki. Okay, i-text yethu for consideration ikuRomans 12 verse 2. Singayifunda nabayifumeneyo. Romans 12 verse 2. Ithi kanjalo ningamilisi okweliphakade manibe kumila kumbi ngokuhlaziyeka kwengqiqo yenu ukuze nikucede into okuyiyo ukuthanda kukaThixo okulungileyo okukholekileyo okuzalisekileyo. Masicimele bawuthandekayo sekhaya ezulwini ngexesha mzali siza phambi kothoni yakho yobabantu sibulele bakudaphendla esikobomi nalilizwi lakho ke Thixo lingalicacisi ezinhliziyweni nasezingqondweni zethu Thixo siphume Thixo singabasindisiweyo nguYesu. Amen. Le topic ithi guarding our homes, helping families manage the diffusion of technology. Ithi guarding our homes, like sibe kumlindi emakhaleni ethu, helping families manage the intrusion of technology. Ndayibona uba inzulu because ingxaki esidilanayo everyday emakhaleni ethu ayinamntu mdala nzwakile ayinamntwana ingxaki exakileyo. Uthi ke lo mbhali wale nto apha ufuna uadressa the pervasive influence of technology in modern family life, highlighting its benefits and ndibele uchaza bethuna andizoshumayela namhlanje ndizofundisa. Okay. Andalapha siyabona mahluko umuntu oshumayela uzawunyuka athi mna ndicele uYesu into yokuba namhlanje singashumayeli sibile sincokole ukwenza le nto izovakala because ithe xa ndiyifunda ndafumanisa uba ayifuni ukukhwazwa ifuna ukuncokolwa sisondelelene kanti bengathi ndikude kuni. Okay, uthi ke umbhali usinike le topic uthi highlighting its benefits, the technology and dangers while offering strategies to manage its impact and maintain a Christ-centered home. Into yoba ikhaya funeka libe likhaya elimoyikayo uThixo. Uthi lo mbhali we live in a digital age where technology is no longer just a tool. It has become a very environment in which we exist. As like smartphones, social media, video games, and endless online content are now constant companions. Zinto esihlala nazo, zizinto esizibeke dear to our hearts. Zonke izinto sithe silibale ukukhonza, sithe silibale ukufunda iBhayibhile, sithe silibale ukuthandaza. Uthi ke lo mbhali, families no longer simply live simple lives in homes. They live in digital ecosystems. It has brought dangers like addiction, distraction, broken family bonds, and moral corruption. Siyayazi loo nto because kaloku xa bonke abantu umuntu esenxa endaweni yakhe ezipixela nomnye ezipixela awukwazi uyijonga uba yinto emihle la ipixayo phaa kulaa ndawo ahleli kuyo. Awuyazi into yokuba ezi games bandla ndakhe ndabona mna kuthiwa zintoni izinto oba ento zinoopopi zasekhilwayo into oopopayi abathethayo bethetha izinto ezoyikekayo bade bebe nenyembezi andifuni uzithetha apha bade bebe nenyembezi aqonda uba hayi abantu abathatha abantwana bababeke phaa bathi sizawucingelwa yi-TV babukela boopopayi zinto nabantwana bazifundayo because ke lengqondo yomntana ebuntwaneni ine-volume
yokuthatha the information. So xa sibafida ngoopopayi abantwana bethu bethetha ezanto eningazaziyo ezoyikekayo, ithini loo nto leyo? Abantwana ngomso bazaba njani na? Uthi ke ngoku broken family bonds siyayibona sekutyiwa, umntu uthatha iplate yakhe asithi nca ecaleni, in the process yokutya uyapika ifowuni. Senje uba ide ibangela into yokokuba xa kuthiwa masizeni sizothandaza, sizeni kwi-altar sizothandaza, ufumanise uba ngumgudu nomzamo because umntu une-series aqhubanayo angakwazi ukuqhawukana nayo. Ndithe bethunana le topic inzulu anokwazi uyicacisa, uzayicacisa ezintliziyweni yasesinqonqweni zethu. Umama u-Ellen G. White ke bethunana kuthiwa waphila phambi kokuba kulawule itekhnoloji, wayengayazi, kodwa wayiboniswa waze wabhala kwincwadi yakhe ethi The Great Controversy ukuba uSathana ulungisa iintolo zakhe ukutsala iingqondo ekumkeni ekulungiseleleni umsebenzi kaThixo. Ubagcine namhlanje ngezi temptations ze-glowing screens, the endless scrolling. Oko umntu besithi hayi ndizawujonga nje Facebook, hayi ndizawuthi nje, aphele eglued ejonge phaya. Because ezi series uqonda into yoba ayinandiphosa and zihamba naye from 1 to kulapho iphela khona. Uthi the entertainment that numbs the soul. Uthi ke nobhali there are dangers of unchecked technology. Eyokuqala yi-addiction and idolatry. Kuthiwa i-technology can affect the brain much like addictive substances. Kuthiwa i-games are designed to keep players hooked. Yabona mos xa uhleli kwigame awuboni nexesha uba lingubani na, nento befana ubuyayenza kuphela ungasayenzanga because you are hooked phaya. Kuthiwa social media manipulates our sense of worth through likes and shares. Siyayibona mos abantu namhlanje uthi azabe ungumntu afumanise uba une-likes ezinga, usharishe kangakanani na into beyipostile. So siphila kobo bomi bunjalo oboba ngoku umntu asisazazi ubuthina bethu. Uba umntu upostile kwi-status sakho ngabekho umntu ulayikayo, hayi ayisekho right. Siphila kobo bomi bunjalo. Uthi ke nombhali abazali funeka bekhumbuze abantwana ekukhuleni kwabo ukuba ixabiso labo ne-value must be grounded uthando lukaThixo lodwa. Angaxaba xa ephoxa ke koFacebook waphoxeka ko-Instagram kuphelile ngayo, kodwa uThixo ukhona usamthanda and makabe grounded apho. Eyesibini, i-danger of unchecked technology, breakdown of communication. I think bekhe ndayithetha ngobetsaqala. Kuthiwa imitshato are weakened xa ii-couples zichitha ixesha elininzi kwi-screens than in open-hearted conversation. Bese family life weekend anithi mdala. So yiyo ndichaphazela wonke umntu is included apha, abantwana wonke umntu, onke amakhaya betshilo usister boy xa bethandaza. Kuthiwa ndicela uyiphinda, kuthiwa imitshato are weakened xa ii-couples zichitha ixesha elininzi kwi-screens than in open-hearted conversation. Kuthiwa abantwana bona bazibona bengahoywanga and invisible xa abazali bekhona physically kodwa emotionally absent. But what is happening back? Yilo nithe akuzushinyelwa namhlanje sizayincokola. Yile nto yenzekayo emakhayeni ethu. Ufumanise uba umzali xa sibuye imisebenzi sidiniwe mos, ufumanise xa umntana esithi ngelo xesha ekameleni yakho uzawufika upika, uzawufika uvula ifowuni njengoba ubuthe emntaneni hayi ididiniwe, kodwa unaleli thuba lokuba xa ufika ekamereni yakho ukujonga into yokokuba kwenzeka ntoni emzantsi, kwenzeka ntoni kwihlabathi. So kuthiwa ke abazali bakhona physically but emotionally they are absent. U-Ellen G. White uthi ku-Adventist Home, the family cycle should be the very center of affection. Devices often fracture that cycle. Which our devices can become the centers of our affection, while family relationships become more detached and disconnected.
ngoba lokhu sihle lapha asiyazi noba umntana mhlawumbe benosuku olunjani esikolweni okanye unkosikazi nomyeni wakhe akakwazi nombuzo into yokokuba bekwenzeka ntoni emsebenzini bekwenzeka ntoni kwindawo kuye kuyo because eyonto siyifunayo sifuna ezifowuni. Eyesithathu, exposure to corruption ngezifowuni. Uthi lo mbhali yona i-technology ibisisixhobo esilungileyo ukuphakamisa uYesu nokunxibelelana nabanye ekuhambiseni lo msebenzi we-gospel. Kodwa xa abantwana bengakhethi abakujongayo, they are exposed to mind, body, soul and relationship destroying pornography, violence, bullying, false ideologies and seductive spiritual deception. Siyabona into yokuba ngandlela ithile when singena ko-Facebook siyathetha izinto ezine-ideology esingazaziyo ezingeyiyo nemfundiso yelibandla. Kodwa ufumanisa uba thina sihamba nale mirhiba because we are not grounded ebesitshilo okuqaleni. We are not grounded. Asiyazi noba yeyiphi right yeyiphi wrong. But kuba ithethwa kuFacebook and ithethwa ngumntu esicinga uba is the person, siyithathe yona sihambe nayo. Uthi mbali, as parents become more intentional about seeking divine wisdom to know how they can successfully provide emotionally and spiritual nurturing alternatives to the hours of time their children spend on their phones. Siyayenza bandla loo nto le yommanager u-Ozanzi wakhe uba uOza ubukela ntoni pha efowunini yakhe. Uyazi kukhona into embi abantwana bethu abanayo ucimba uyolala ufike zigqumile ufike ubone ilight ufuna ubone ilight ubone uba akulelwanga kakuhle apha. So uthi ke ulombhali ingaba siyakwazi thina njengabazali into yokuba sikhangele kakuhle into yokuba benza ntoni kwezi phones zabo. Kuthiwa the Holy Spirit will continue to ignite a desire for personal spiritual revival that can swell into a spiritual revival within the family. And ke bethunana xa singathandazi singafundi iBhayibhile sizawufumaneka kwezi zinto asizukwazi ukuthi no kwi-phones esiziphathayo thina njengabazali nabantwana. Parents can invite their children into a sweet and meaningful experience of personal and family prayer rituals. Yayibaza babiza abantwana bethu baye kwi-altar apho benthe emdala uphaqula asizoshumela namhlanje sizothitha sizawufundisana uba kwenzeka ntoni na so that sizoyiva kakuhle le nto. Okay. As well as daily rhythms of scripture reading and meditation. Ndifuna ukuza apha kuthi bandla bangapha abantu abavuka bathandaze umakhayeni bethu before abantwana baphume baye esikolweni. Nakum andibuzi kuni nodwa nakum ingaba are we still doing nalaa nto yokuba masiyeni kwi-altar every day before abantwana bahambe bathi sasa? Are we doing that? Ngaphezu kokuba ndijonga uba ithini i-caption namhlanje bathumele ntoni obani bani sithi ke apho nam bani. Uthi brief and highly interesting morning and evening family worship rituals by God's grace can become moments of deep connection and affection that the whole family can look forward to. After sayiqala simane siyipractice it becomes a norm. Abantwana bayiqala into yokuba ekhaya kuyathandaza. Ekhaya kuthiwa put aside yonke into ngexesha elithile kufocuse kuYesu. But are we doing that? Kusanikwa strategies for families. Uthi lo mbhali, in our busy schedule, we must establish Christ-centered boundaries. Uthi establish rules for technology use. And yazi uba sizayenza njani na because siye saba loose kakhulu kwaseqaleni. And yazi by God's grace, utshilo lo mbhali, by God's grace and by thina bazali siqala sisenza umsebenzi womhlobo wokuba okay ngexesha elithile ifoni apha ekhaya ziyacima sibekwa phaya ifoni so that sibe nexesha elaneleyo lokufocusa kuYesu.
uthi such as device-free zones and family worship times. Siyibeke inzwakhe noba sinendawo esizayibeka pha sithi ngexesha elithile iifowuni zalapha ekhaya zihlala pha zomntu wokuqala kutata mama mntwana zibekwa phaya so that ixesha le-worship ekhayeni ibikixesha nothi kuthi ukudlulisa itakane kunina but ibe because if ever sizoya kwi-family worship sinefowuni kuthethwa nje badikwe okanye sidikwe sonke because la series iyanishiya. Oh, yes, makasincede bandla. Uthi examples of protective family rules could be no phones at dinner. Bandla sifuna guys. Bandla ayimbi into yokokuba kuthiwa kuyaphakwa kuzawutyiwa wonke umuntu afika grabhe iplate yakhe ayongena ekamereni yakhe afike uneplate unefowuni yinto eza kwenzeka phaya. Akazuva lokukutya akuzumnarisha lokutya because i-mindset yakhe ayikho apha kule nto yenzayo une-undivided attention. Kuthiwa no phones at dinner, no devices in bedrooms. Masizishiye mamphaqula kuthiwa masizishiye no devices in bedrooms and family worship before measured screen time when bedrooms become device-free zones. Nivi, bedroom is free from e-devices. Children and youth can replenish and recharge their brains and bodies, which require adequate sleep for optimal function and development. Mhlambi ndinothisa phaya ekhayeni lapho bavuka abantwana bediniwe bazali bavuka abantwana bediniwe because khange balala oko bephixa ubusuku obubonke xomana uthi uyabona uba akulelwanga phaa kubright phaa kumhlophe phantsi kwalangulo uyilaa fowuni kuthiwa ke ngokuba ngaba siyazithatha ezi fowuni zingabikho ezibedroomini abantwana ne-youth can replenish and recharge their brains and bodies which require adequate sleep for optimal function and development. Kuthiwa when dinner tables become a sanctuary for open-hearted conversations, the family's love and affection for each other and for God can blossom and flourish. Oh, bani. Le into iye yandichukumisa because kaloku amaxesha amaninzi xa sisitya umntu utya kwindawo yakhe kuphela nale nto yoba xa sisitya ke sihlale sonke sijongane eye to eye sibukane sibuzane mani into yokuba how was your day kwenzeka ntoni esikolweni ngoba abantwana abancinci abasafundayo kuyakwenzeka ntoni esikolweni kuthiwa ziyaphela ezo zinto ezo because sibhidekile ndayigqiba ngento ethi uthando ekhaya xesha lihamba kuhle kumzi wothando. Model healthy habits yenye strategy. Kuthiwa parents should lead by example. Uba niyayiqaphela le nto bandla inomntana inomzali inomyeni inonkosikazi because sizama ukubuyisa amakhaya ethu abe ngamakhaya right. Uthi parents should lead by example, balancing technology use with outdoor activities, prayer, service and reading scripture. Kuphunywe ifamily ke kuthiwe ayisiyovizithela ikhaya lakwabani not uba kuthiwe hayi kutsho inkonzo uba makuyiwe endaweni ethile ikhaya lakwabani ikhaya lakwasibutya liyovizithela ikhaya lakwabani bani without uba kuthiwe umphathi wezovalo kuthiwe masiye endaweni ethile ibe yinto eqheliweyo yifamily. Kuthiwa schedule in family fun time to play together mampaqo, to play together, take walks nyande, or engage in a home or community task or project together. Apha kuzani togetherness. Masibebanye bazalwane, masibebanye. Uthi yena uPaul in 1 Corinthians 11 verse 1, follow my example as I follow the example of Christ. Nathi njengabazali singatsho ebantwaneni bethu xa thina sikhokhelwa nguYesu. Sithi mna ndikhokhelwa nguYesu, ndithi emihle follow me because mna I follow Jesus. But xa ndingakhokhelwa nguYesu ndinakathini mntana? Iyasibiza bazali. Iyasibiza into yokuba thina yinto lento sifuna uyenza for uYesu. Kuthiwa reclaim and practice Sabbath rest.
Hey, yabona ke lena iye yangichana. Iye yangichana kakhulu. Ithi dedicate time to disconnect from devices and focus on worship. Uyazi bandla, uyakwazi wena ukuzidiscipline, uphume kwakho okanye uhlukane nefoni on Friday. Xa ubuya emsebenzini, ufike uyivala uyijule pha ifoni. Okay, ndiyiphethe ngoku because iculo lam li-max missed up pha endlini yam. So ndaphatha ifoni. Udecide uba I'm gonna be disciplined. Ndizayivala ifoni ndiyibeke phayana, ndizevula isabatha ndize esabatheni. Uneighbor wakho apha enkonzweni akayicofi ifoni angayisuka. Akakudisturb wena. Uyakudisturb bandla. Masihoyane imani. Utsho into yokuba ifoni akufanelanga uyicofe enkonzweni. Noba uneighbor wakho hle xa akazuyithanda loo nto leyo, but it is the right thing to do okanye to say. Uthi, okay, ngifundile. Uthi, dedicate time to disconnect from devices and focus on worship, rest and family bonding. Uthi, now child guidance. Parents can and should give attention to their children, reading to them the most attractive portions of Bible history. Ndamthanda umntana phaqula xa esithi ngenye imini uyayama akalali engafundwanga iBible story. Ndaqonda uba ingasesiyi-adopthe mani le nto ebantwaneni so that bekhula kula meko yoba bafundelwa iBible stories, bakhule beyazi kude athi xa edlula xa pha eklasini yabo uyaphendula because onke la mabali akho curriculum yabo ngala afundelayo wona ekhaya. Sike balabantwana ababright mani xa sinoyenza loo nto leyo. Uthi educating them to reverence the Sabbath day. Andiyazi ke bazali bandla ixakethini into yoba reverent endlini kaThixo. Andiyazi sizayimphatha njani ebantwaneni bethu. Andithethi kabi kokuba mos nam ndithe ndilapha kule nto. And ke ngoku apha sizolungisana into yokuba singayenza njani le nto ukwenzela uba siyoba khona sonke bukumkani. Kuthiwa educating them to reverence the Sabbath day, keeping it according to the commandment. Ithi le nto ilele kuthi ke bazali kwaye siyatsho uba umsebenzi uzogqityezelwa ngabantu abatsha. Abantu abatsha bazawugqibezela njani umsebenzi bengekho well trained. And ke ngoku sithi abafana basiyabafundisa abantwana rightly trained bazawugqibezela lo msebenzi. The Sabbath is God's weekly opportunity for a technology detox. Sibambile. For a technology. Siyibeke ecaleni mani ifoni. Sizayithini ifoni ngeSabbath ngoba sifuna urecharger noYesu. Ithe eyogqibela apha, teach discernment. Uthi help children evaluate their media consumption and prioritize content that aligns with Christian values. We are also to teach our children ukoyika uThixo. Sibafundise ukuba bazibuze xa izinto zibekwa phambi kwabo lihlabathi ukuba is this good for my soul? Does this glorify God? Siyatsho thina abazali mhlawumbi okanye ngathi singovula sibhuqa sitya konke singena kuzo zonke izinto. So sizawutsho njani ebantwaneni bethu? It's high time we are called namhlanje ukuba sitshintshe mani indlela zethu. Uthi yena umessage to young people. Satan makes special efforts to lead the youth to find happiness in worldly amusements and to justify themselves by endeavoring to show that these amusements are harmless, innocent, and even important for health. He presents the path of holiness as difficult, while the path for worldly pleasures are strewn with flowers. Siyazibona, ihlabathi linobukhazikhazi, lobumenyemenye yonke into and ulutsha lukhangela lutsaleleka. Nathi sikhangela sisaleleka kwezi zinto njengabantu abadala. Fike lisithi ulutsha ibandla lethu yabhora manje le nkonzo. Iyabhora le nkonzo. Because nathi singabazali asibanikanga into yokwenza ncam. Elokugqibela ithi keep the gospel at the center. Remind the families that technology is a tool, not a savior. And prioritize Christ in daily life. Kuthiwa ihlabathi offers endless updates, but only Christ makes us new.
social media may give followers, but only Jesus calls us his friends. Friends, Facebook, but they are not your friends. Only Jesus is your friend and a true friend. Athina singabazali simenza uYesu umhlobo wethu nomhlobo wobomba nabantwana ngokunjalo will find joy and passion ekumlandeleni and will grow and blossom into authentic relationship with God and others. uThixo nabanye abantu. We are nurturing here people who will be residents in heavenly places. Sizoziphatha ifoni ezulu, sizoziphatha izinto zalapha. Efanele uba asithi zirongo bekuhlombe asithi zirongo, but how we manage ifoni zethu, how we manage because sizibukelayo eyona nto ingxaki. Masimkhawuleleni bethu noMyesu nabantwana bethu nebandla lonke kunye nee-community zethu kungabikho namnye usalayo. Usinike ii-illustrations lo mbhali senzo qaba. Usinike ii-illustrations. Iye yabelikisa ke le the lost dinner table. Uthi apha siboniswa exactly izinto ezenzeka emakhayeni ethu ngenxa yokulawulwa yi-technology. Uthi lo tata, we don't eat dinner together anymore. Everyone grabs their plate and retreats to their room with their phone. Dim ne plate yam, dim ne plate yam ne phone yam, ndiye egumbini yam. Uthi lo tata sihlala endlini kwikhaya elinye but we are strangers. Iyapasisa le? Ayipasisa. Sizi-strangers because one asisibazi abantwana bethu bacinga ntoni na, benza ntoni, bathi go through kweziphi na izinto because we don't spend time with nabo. Sithatha iiplate zethu siyohlala ezikambereni zethu neefowuni zethu kube mnandi. Uthi uPsalms 128 verse 3 uthetha ngokuba the family table must be a place of blessing. Uthi kubantu abatshatileyo tata uGcibishe, your wife will be like fruitful vine within your house. Xa nihleli kwi-dinner table nonke. Adlule athi your children will be like olive shoots around your table. Ithi loo nto leyo uba besingakhange sayiqala laa nto ngokuba sihlale sonke xa sityayo masiyiqaliseni because ine-blessing. Into yoba unkosikazi wakho will be like fruitful vine within your house. Abantwana will be like olive shoots around your table. Ubone kumnandi man, kwi-environment emnandi ne-peaceful ekhayeni. Mangaphi amaxesha siye sitye sonke as family. Okanye sihambe siyohlala e-Spare. Xa siyohlala e-Spare sibonisa ilizwe because we will take photos. We will take, we encaption uba bekumnandi apha. Nakum ithetha nakum zwakhe le ntana ingabi ngathi ndizobetha ibandla. Nakum sithatha i-captions ekumnandi sisespare kumnandi. Kodwa emakhayeni ethu we don't practice that thing. Yi-illustration yokuqala. Eyesibini, the modern prodigal. Siyakhumbula unyana walahleka wemka waya kwilizwe kude. Kuthiwa iyandelikisa tata uGcibishe le. Kuthiwa namhlanje abantu oonyana bethu iintombi zethu namhlanje baye kumazwe njengonyana wolahleko. They got lost in digital worlds. Siyayiva bandla? They got lost in digital worlds. Kodwa kuthiwa utata, nathi utata wethu uYesu Kristu, the Father still waits at the window. Iyantukumisa le ndawo. Still waits at the window, longing for his children to come home. Not just physically, sibuye ezisiqu, but emotionally and spiritually. Eyokugqibela illustration, Jesus and interruptions. Siyalifumana ibali kuMark 5, apho sifumana uYesu esendleleni to heal intombi kaYayiru. Siyalazela bani. Kodwa waphazanyiswa endleleni. Siyakhumbula waphazanyiswa endleleni yakhe intombi yayinethombe legazi. Kuthiwa zange ayibone njengempazamiso kodwa wabona uvangelo. Waqonda uba ewe bendisendleleni eyaphayana eyona ndaba bendisiya kuyo yileyo, but let me sort this in the way yokuya, on the way yokuya phayana. Kuthiwa ke we must not let technology rob us of the holy interruptions. Holy interruptions. God is providentially allowing into our lives. Ngoba thina sixakekile, sixakeke asiboni noba iesile litshoni lifuna ukwenyuka.
Okay, a call to families. Just say you better be a call to families. Kuthiwa families must wake up. Sibhaqelwe into yokuba silele sisebuthongweni. Technology is not in and of itself evil, but left unchecked iba yingxaki. Kuthiwa izobavangela abantwana bethu faster than we. Sibona abantwana bethu konqesta bebhadlile kwinto zehlabathi kanti ababhadlanga kwezi zakwaYesu ezizobasa ebukumkani. Kuthiwa thina njengabazali masithi reclaim our God given authority as abazali. Sinikwe igunya mos over abantwana bethu that we must control them. Silawule izinto abazibonayo nabazenzayo ezifonini zabo. Kuthiwa apha takugcelishe abayeni namakhosikazi mawababeke phansi iminxeba babambane izandla omnye nomnye. Bajonge abantwana babo emehlweni abethetha. Singadibani abantwana besithi bakhona ootata emakhaya kodwa abekho ootata emakhaya because abanaxesha nabo bakule nto yezifowuni. Bavule amaqonga okuvulelana intliziyo bethetha omnye nomnye. Kuthiwa nabantwana they must honor abazali babo ngokumamela xa abazali bathetha bangajongi ezifowunini soso. Uthi ihlabathi phandle pha liyakhwaza through technology. Kodwa uThixo yena ofuna ukusikazi. Singangamameli, singangamumva because yena akazoshawutha njengohlobo ihlabathi elishawutha ngalo. If you want to hear his voice, you must be still. Singaphithizeli. Put the phone down. Sintywile kuthando lwakhe alibonakalisayo ngelizwi lakhe. In conclusion, uJoshua 24 verse 15. uJoshua wathi ebantwini mabazikhethele namhlanje noThixo baya kuthi bamlandele ngoba yena nendlu yakhe baya kumkhonza uThixo. Wenza disclaimer uJoshua uba mna like mna efamily yami sinokwazi ukuthi mina nefamily yami ngo7 sizazibeka pha ifoni zethu singasiphazamisi xa sisiya kwi-family worship. Today families must make that same choice. Who will be worshipped? Ifoni kanye nguThixo. Udabuze nokubhala Christ or the screen. Technology can be an excellent servant but a terrible master. If Christ is the Lord of our minds and hearts, then technology will take its rightful place as a tool to glorify God, not as an idol that consumes our minds, hearts, souls, and our families. May the love of Christ be displayed in our family relationships. Shine brighter than all screens. The Lord has promised to empower us with a new spiritual responsive heart if we seek his presence in our lives. Prophet uEzekiel uthi. Yabona le promise iye yangenza ndaqonda uba ingathi ndifuna uphinde ndisithi rededicate kuYesu ngenxa le promise uEzekiel. Uthi then I will sprinkle water on you and you will be clean. Simdaka sinyukunyuku. Zizo zonke into esizibukelayo besithetha ngepornography. Sathetha ngazo zonke izinto ezi-unclean esizibonayo kwezi fowuni. Ufumanisa umuntu uyaqhuqhutheka phaa yedwa kanti inkulu into ayibukelayo and akanawuze ayishere nayo le nto ayibukeleyo. Uthi ke ngoku uEzekiel ifuna kuEzekiel 36 verse 25 to 27. Uthi then I will sprinkle water on you and you will be clean. Your filthy will be washed away and you will no longer worship idols. And I will give you a new heart. Ndathi ndiyayirhalela le new heart. Ndiyayirhalela. Uyesu ingangandipha kodwa ke funeka nami ndenze umsebenzi ize ndiyifumane this new heart. And I will put a new spirit in you. He promised me, I will take out your stony, stubborn heart and give you a tender, responsive heart. Uthi omntu uyasibiza ukuba inhliziyo yethu eziqinileyo masizinikezele kuyo ukwenza bazokutshintsha asihlambe ngamanzi aminzi. And I will put my spirit in you so that you will follow my decrees and be careful to obey my regulations. Essentially, Ezekiel 36 verse 25 to 27. Sibhaqelwe bandla
uba prioritize social media than reading the word and pray and sithandaze. Iyasithanda uYesu namhlanje uba sibuye kwindlela zethu sizonikwa ezi promises sichazwa kwezikhe. Uthi parents are encouraged to model Christ. Ikuthi le nto. And abantwana bethu soze baphume kweza ndawo xa thina sisahamba kanje. Kodwa sithi mabahambe kanje abantwana bethu kodwa thina sibona unkaba. Parents are encouraged to model Christ-like love and guide their children in using technology wisely for God's glory. Closing prayer. Ingase le prayer siyithandaze sonke. Ithi, as families of today, we are to pray this prayer xa sivile ukuba simke kangakanani na emlimandlelweni esawunikwayo. Othi, Lord, we confess that we have allowed technology to occupy too much of our time, minds, hearts, and families. Forgive us for the times we have chosen screens over scripture, devices over discipleship, and worthless entertainment over meaningful engagement with one another. Help us to reclaim our time, our priorities, our conversations, our attention, and authentic love for you. Teach us to use technology wisely for your glory, for sharing your transformative love, and for the edification of our families and communities. May your word and your presence be central in our hearts and homes. May our families be places of joy and peace where love is practiced and where your presence is more satisfying than any screen. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Isibanda kwakhona igama Yesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Masimbulele uThixo ngokuthi Yesu namugqirhana.